Neupeugah lé Abu Hurairah, sakét uroe kiamat 1000 boh sakét. Sakét. Tapi geujok keunoe u donya sakét saboh, geuneuk peuleumah sakét akhirat, geupeuleumah bak sakét maté, nyang pat geupeuleumah. Kiban sakét maté, gohlom geutarek nyawöng, kalon malaikat Izrail, kalon gohlom tarek nyawöng, kalon, leubeh brat daripada dicincang 1000 pedang. Kalon malaikat maut, gohlom tarek nyawöng, kalon mantong. Leubeh brat daripada geucincang 1000 pedang. Man kiban keuh naseb watée geutarek nyawöng? Sakét that-that. Teuma tanyoe sabab hana tarasa lom, sabab tajak-jak bak ureuëng maté laén sagai. Maté-maté nyoe jak goe. Padahai watée tarasa nyan sakét that-that. Makanya soe nyang jak bak rumoh ureuëng meuninggai, beuna tergores lam até. Meuseu neukalon janazah lôn. Ka teubujur lôn ka teuéh, ka meubalot ngon kafan. Droen nyang kunjong neueu teuh janazah lôn beuna lam até droen. Teungku nyoe ka lheueh geukalon malaikat Izrail, lôn gohlom. Maksud jih lôn ka meuninggai, lôn ka lheueh lôn kalon. Droen nyang trok kon gohlom kalon. Teungku nyoe ka lheueh geukalon malaikat Izrail, lôn gohlom. Teungku nyoe ka lheueh geurasa sakét maté, lôn gohlom. Teungku nyoe ka lheueh geulewati husnul khatimah dan su'ul khatimah, lôn gohlom. Nyan lam até setiap ureuëng jak bak ureuëng meuninggai. Asai ka tadong bak rumoh ureuëng meuninggai, asai deuh taeu janazah, nyan ju beutergores lam até. Walaupun hana deuh janazah, janazah teungoh geuseumanoe, trok keunan tanyoe, nyang meuninggai nyoe ka lheueh geukalon malaikat maut, lôn gohlom. Nyang meuninggai nyoe ka lheueh geurasa sakét maté, lôn gohlom. Nyang meuninggai nyoe ka lheueh geulewati husnul khatimah dan su'ul khatimah, lôn gohlom. Maka jih sakét tarek nyawöng nyoe brat. Nabi saboh uroe deungon malaikat Jibril dalam rumoh. Teungoh Nabi peugah-peugah haba ngon malaikat Jibril, tiba-tiba trok malaikat Izrail. Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, na jamé luwa." "Soe Jibril?" "Malaikat Izrail." "Persilahkan tamong." Geutamong, tamong malaikat Izrail. Geutanyong lé Nabi, "Tajak kunjong lôn. Lôn neupeurintah lé Allah untuk neujak tanyong bak droen ya Muhammad, peue di donya ataupun bertemu dengan Allah." Geujaweueb lé Nabi, "Lôn bertemu dengan Allah." Maksud jih keuneuk wafeuet Nabi. Lheueh nyan éh ju Nabi. Beudôh malaikat Izrail tarek nyawöng. Watée neutarek nyawöng,